Wetso madume nako ele bosupa mo phatleng phirimaneng ya laboraro ke dikgang tsa Botswana television tse di gasang ka tlhamalalo tota go tswa toropo kgolo Gaborone ntse o kopana le nna Benson Phuthego makore di tibolegela ka go leba ditlhogo. Dr. Masisi ya re tirisano mmogo ya mafatshe a Namibia le Botswana mo go tsa itshwelelo e santse e ka gola. Tshireletsego mo mafelong a pereko e ka thusa go nonotsa le go ntsha maduo mo ditirong. Mme mo go tsa kgwele ya dinao ya bomme kgogo ya seka makgaolakgang a DTCB Women's Championship go bolelwa e rokotsa mathe. Wetso yo ranolang ka puo ya diatla o bidiwa Patricia Chobonyane mme ga re tsena mo dikganyeng. Tautona Dr. Masisi ya re go santse go le gontsi mo go ka dirwang go godisa tirisano mo go tsa itshwelelo magareng ga mafatshe a Botswana le Namibia. Tautona Masisi o na bua kwa ditshupong tsa mafatshe tsa Swakopmund International Trade Expo SETSWANA tse di tsweletseng kwa toropong ya bojanala ya Swakopmund ya Namibia. Tautona Masisi o tsena ditshupo tse jaana a le mo leetong la semmuso la malatsi a mararo kwa lehatsheng leo ka taletso ya tautona wa ko Dr. Nangolo Mbumba. Ki ikantswe khumalo kapego. Mafatshe a Botswana le Namibia a tswa kgakala dirisanya mo mehameng e farologaneng go balelwa le tsa kgwebo. Mo nakong eno lefatshe la Namibia le reka ditemane le melemo ya leruo mo Botswana fa Batswana bangwe le bone ba tlhomile dikgwebo tsa bone kwa Namibia. Le fa go ntse jalo Tautona Masisi a re se ga se a lekana ka go santse go le gontsi mo mafatshe o mabedi a ka go dirang go godisa papadisano. Despite these warm relations between our two nations, we have yet, Your Excellency, to fully tap into our bilateral economic prospects. Currently, our bilateral trade primarily revolves around exchange of diamonds. And I need not go into the figures, but a lot still can be done. Esteemed guests, Namibia has been procuring livestock vaccines from us to manage transboundary animal diseases like foot and mouth and cattle lung disease. This collaboration offers us the opportunity to conduct coordinated foot and mouth vaccination campaigns. Coordinated foot and mouth vaccination campaigns, and to ensure ongoing surveillance of foot and mouth diseases in both countries. In our collective effort to enhance intra-Africa trade under the Africa Continental Free Trade Area, it is imperative to allocate more resources to events like the SETSWANA that convene businesses and visionaries. Ka fa letlhakore la Namibia botsalano jwa lone le lefatshe la Botswana bo tlhofofaditse mesepele le motsamao wa dithoto. We deeply appreciate Botswana's historic support and assistance to our people. Now we have reached a modern level of cooperation, which was started and strengthened by our President, the late Dr. Hage G. Geingob, and President Dr. Masisi, not only at the political level, but also on a personal and individual level. As a neighboring country, trade with Botswana is seen to provide enormous benefits, amongst them reduced transport and logistical costs, minimum transaction costs due to interconnections of our financial systems, as well as relative ease of entering the markets as opposed to going to faraway markets. Tlarale kwa Namibia, Tautona Dr. Masisi a tshware dipuisanyo le molekane wa gagwe Dr. Nangolo Mbumba tse di tla akaretsang dikgang tsa tirisano mmogo ya mafatshe o mabedi tsa temothuo le tse dingwe. Tautona Dr. Masisi o patilwe ke mohumagadi wa gagwe Meneo Masisi, mothusa Tautona Reslam Batsogwane, matona a puso a fera bobedi le bagolwane ba bangwe ba puso. Are tswelela re boela mono gae le fatshe la Botswana le ka UFA le tsweletse ka go dira sentle mo go tsa tshireletsego ya diphologolo bogolo jang mo go tsa ditlou
mogolwane kwa Botswana University of Agriculture and Natural Resources buang Professor o thusitse Madibela o tlhalositse se fa supa dipatiso tse di bontshang jaaka lefatshe leno le dirang sentle bontle ka teng mo tlhokomelong ya sika lotlo mpho ke leboge wa bega ere ka lefatshe leno le na le palo e kwa godimo ya ditlou. Professor o thusitse Madibela a re lefatshe leno le ikaelela go dira gotlhe mo go tlhokegang go fokotsa kgotlhakotlhano ga gare ga ditlou le batho ga mmogo le bogodu jwa ditlou. Ladies and gentlemen, around 40%. Puso e segetse fa thoko selekanyo sa 40% sa lefatshe gore le ka dirisiwa mo tshomarelong ya diphologolo. Se ke sesupo sa gore lefatshe leno le gatetse pele mo maitlamong a lone a tlhokomelo ya diphologolo. Towards conservation of wildlife, including elephants. Ditlou di fodisiwa kwa mafelong a tsone ke letlhoko la metsi le phulo ka nako ya komelelo. Selo se go tlhalosiwa se le borai mo matshelong a batho. One thing that we need to appreciate is that large herbivores, including elephants, zebra, buffalo, their movement patterns and foraging patterns are mainly driven by... Go fodisa ga ditlou go bakiwa ke letlhoko la metsi le phulo. Bogolo jang ko bokone jwa lefatshe leno. We see most of these animals being congregated or concentrated in the northern part of this country, where there is plenty of forage within our wetlands there, being the Okavango Delta, the Linyanju swamps, just to name a few. These wetlands are critically important as dry season ranges for the animals. Botswana University of Agriculture and Natural Resources e tlhalositse fa dipatlisiso di supa fa go le botlhokwa go tsaya dikgato tse di tla tsamaisang gore lefatshe leno le nne le dipalo tse di lekaneng tsa ditlou le gone go di sireletsa mo magodung a diphologolo. Mpho ke leboge Botswana Television Gaborone. go tlhalosiwa jalo gore mhama wa go dira dithoto go tlhalosiwa gore mfama wa dithoto o nnile le seabe se segolo thata mo itsholelong ya mafatshe a setseng a tlhabologile. Mogolwane wa Botswana Chamber of Mines Re Joseph Ramotsabi a re gore maitlamo a tebelepele ya lefatshe leno a Vision 2036 a go fetoga go tsweng mo lefatsheng la itsholelo e fa gare go ya ko e kwa godingwana a atlege go botlhokwa go rotloetsa bagwebi ba monogae go tsena mo mohameng wa go dira dithoto. Se se buile ko puisanong le babega dikgang ka phuthego ya Local Manufacturing Summit e tlang e tla bo e tshwarwa jalo mo kgwedi e tlang mo Notropo kgolo Gaborone go rata moranyane ka pego. E ne ya re ngogola ba Botswana Chambers of Mines ba tshwara phuthego ya Local Manufacturing Summit go gone taotona Dr. Mokgweetsi Masisi a neng a supa botlhokwa jwa diphuthego tsa go tshwana le tse ka di gatelela maiteko a puso mo go akaretseng dikgwebo tse di potlana go akola mo mohameng wa kepo le wa go itirela dithoto. Re Ramotshabi a re phuthego ya ngwaga ono e ikaelela go ema nokeng bagwebi ba mohama wa go tirela dithoto le go tsamaisana le maiteko a puso a go godisa itsholelo. We then decided that as the mining houses in the country, that we will actually find ways of complementing government efforts in creating... Re tsere tshwetso re le ba mepo mo lefatsheng leno go batla metlhale e mengwe ya go ka tsamaisana le maiteko a puso mo go tlhameng ditiro, go ka bakanya itsholelo le go rotloetsa Botswana go tsaya karolo mo mohameng wa moepo. Ka jalo re bone go le botlhokwa gore re rotloetse Batswana, dikhamphani tsa monogae le babeeletsi go bula dikgwebo mo mohameng wa go itirela dithoto wa lefatshe leno. What is happening on the ground, as well as to stimulate interest in the country, to encourage citizens and encourage investors to also look at manufacturing. Phuthego ya Local Manufacturing Summit ya monongwaga e solofetse go tsenwa ke batho ba feta 400 mme tlabo e remeletse mo dipuisanong tse di tla itebaganyang le thekiso ya ko mafatsheng a sele. We have abundant resources which we have... Re na le metswedi e mentsi thata mo lefatsheng la rona e re sa e diriseng go itlhabolola le go tlhabolla itsholelo a lefatshe. Developing the economy is about developing the people.
Phuthego e tla tshwarelwa mono ga borone go simolola ka kgwedi ya Phatwe e tlhola malatsi a le 6 go yeng go a le bosupa. Go rata Moranyane, BTV News, Gaborone. Tshireletsego mo mafelong a pereko ke sengwe se go tlhaloswang fa se le botlhokwa go thusa go ntsha maduo a kwa godimo mo tirong. Lephata la pereko le selegae le tsile ka ditsetlana tse di amanang le tshireletsego ya mofuta o, mme ebile di tla thusa jalo go aga tikologo e sireletsegile mo ditirong. Tona wa lephata leo, mme Ana Mokgweetsi o rufaditse se jaaka na bula semmuso phuthego e itebagantse le dikgang tsa tshireletsego le botsogo jwa babereki fa go le mo ditirong. Terry Makgweng o go tsholetse pego. Phuthego e tshwere e le lantha mo lefatsheng leno, maikaelelo a yone e le go aga tikologo e sireletsegileng mo ditirong. Ditsetana tse di thamilweng ke lephata la pereko le selegae tsa tshireletsego mo ditirong di tla thusa bana le seabe go nna le kitso e etetseng ka botlhokwa jwa go tlhomamisa gore tikologo ya mo tirong ke e sireletsegileng. Sengwe se se ka thusang babereki thata bogolo jang mo dinakong tse di tsweletseng ka go fetoga mo mohameng wa pereko. My ministry has developed an occupational health and safety policy, which is now at an advanced stage. Lephata la me le dirile ditsetana tse di togang di tsena mo tirisong. Ditsetana tse di tla thusa go aga tikologo e sireletsegileng mo ditirong. Ditsetana tse ke maikemisetso a rona a go rotloetsa go ntsha maduo mo tirong le go tokafatsa environments that enhance productivity, improve service delivery, and reduce the cost of doing business. Tireletsego ya mo tirong e akaretsa ya mo mmeleng le mo maikutong. In this era of transformation, workplaces must... Mo nakong eno mafelo a pereko a tshwanetse go fetoga go lemogiwa botlhokwa jwa tshireletsego, botsogo le tikologo. Mo nakong e e fetileng botsogo jwa mo maikutong bo ne bo sailwe thoko, mme jaanong bo tshwanetse jwa lemogwa e le sengwe not merely as a priority but as a core value for organizational success. Go bolelwa fa ofisi ya tshedilo maikutlo e le botlhokwa mo ditirong ka jaana e ka thusa babereki ba ba kopanang le dikgwetlho ka go farologana mo ditirong le mo tikologong e ba tshelang mo go yone. There must be a place, a center or a person who asks you. They have questionnaires to check the person. How are you doing this morning? Ga nna le ofisi e motho a ka botswang dipotso tse di amanang le botsogo jwa gagwe ka kakaretso. Di tshwana le gore a ona le madi a lekaneng, a o robetse sente, o ka gakololwa go bona batho ba tshwana le bo maboipelego. Treatment. They go to the social worker, they go to EAP. Phuthego e ya malatsi a mabedi e tla thusa mo go rarabololeng dikgang tsa tshireletsego ya tikologo ya pereko. Terry Makgweng, Botswana Television, Gaborone. Re tswa le gona o tshubang se gona sa ditshwantsho dikgang ke tsa Botswana Television mo tsatsing la laboraro, mme ga re tswelela. Kansele ya Mabutsana ya re reteletswe jalo ke go kokoanya madi a ya kolotiwang ke setšhaba go tswa mo ditirelong tse ba dintshang. Modulasetilo wa kansele eo Re Kgopolo Ramosesane o buile se mo phuthegong ya kansele, mme a solofetsa fa ba tla dira ka botlalo go fefosa maiteko a go kokoanya madi ao a akaretsang a thekiso ya leruo la matimela. Emmanuel Rapoa o tshotse pego. Kansele ya kgaolo ya Mabutsane e lebanwe ke namane e tona ya tiro go kgobakgoba go atolosa le go gorosa ditirelo le ditlhabololo tse di santseng di le ko tlase. Fela tshepo ya boeteledipele jwa kansele tsepame gore tiro e tshwanetse ya dirwa ka bonokopila le go tswala diphatlhadipe tse di ka bakang tlhaelo ya madi. In terms of income from our own source, the council managed to collect. Kansele e kgonne go kgobokanya 189,698 thebe a le ko tlase ga seelo se re ne re se ipetse sa 398,650 pula 34 thebe. Tlhaelo eo ke ka go bo go sa potlakelwa go kgobokanya madi ao a tswa mo ditirelong tsa phepafatso tikologo, matimela le tsa peeletso, such as sanitation fees, Matimela Fund, and return on investment. Tlhaelo ya mebereko e boele sengwe se se gwetlhang khansele go tsholetsa dikakanyo gore tharabololo e ka tsisang pharologanyo e ka nna ya selebego sefe. As we plan for the year ahead, we must come up
with strategies that will enhance job jaaka re rulaganyetsa ngwaga re tshwanetse ra tla ka maano a go tlhama mebereko ka maikaelelo a go fokotsa lehuma mo kgaolong so that we create and sustain jobs through the various programs and projects that we implement. mme fela mo mafelong a mangwe go a bonala fa tema e le teng ka ditlhabololo di ntse di a rothegela. Ke itumelela thata gore goromente wa rona o dira go le go tona ka gore tse tsotlhe tse neng ke di eletsa jaaka o itse kgaolo ya betesang ko sekontere se tla bo se tsena re a go tsena ko ditleliniki ne di sewa ko betesang ko mme di tsile botsonyane ne go sena metsi mme metsi a tsenye motlakase le one o tsenye ke wetse ka go leboga motho ke geta utwana gore tsamaela kana dintlentle tsa mananeo le ditsela tse di re buang ka tsone gore tla be di tla mo districting ya rona ke ka tautona Masisi a re loela mo kgaolong ya rona mo ke dumela gore Batswana le bone ba tshwanetse mogolo yo ntseng jalo a direla lehatse ba tshwanetse ba molemoge mme re le council ya Mabutsane le rona ra molemoga go tshwaragana ditlhabololo tse di kgolwane ga khansele le ba ba ikemetseng go lejwa go ka tsisa kgatelopele ka go tlhama ditiro mo kgaolong e lehuma le santseng le tshwenya thata. Emmanuel Rapua, BTV News, Mabutsane. Maloko a dikereke le makgotla ikemetseng ka go farologana ba supile fa ba le kgathanong le dipetelelo le tirisobotlhaswa ya bana mo go tsa tlhakanelo dikobo. Se se tla morago ga go lebisiwa melato ga moruti wa kereke ya Divine Anointing International, moruti moprofete go itse Kgosi Mojadigo, yo lebisitsweng melato jalo ya go dirisa bana botlhaswa mo go tsa tlhakanelo dikobo mmogo le melato ya petelelo. A re utlwe o nkutlwile Thamage. The day I slept with that girl, my friend. Letsatsi le ke simolotseng go dirisa mosanyana yole mo tsa tlhakanelo dikobo ke gone jaaka e ne le tshimologo ya go dirisa basetsana ba bangwe. O kula bona mo go itisana. Why it comes. Moruti go itse Kgosi Mojadigo a supa le go tlhalosa ka fa ntseng a dira ka teng go kerekeng ya gagwe ya Divine Anointing Church International a sa lebele tshetsanyana e neng e tla go tla go obama le go tsena tirelo ya kereke ebile e mo tshepile e dumela fa le motlhanka wa Modimo. A re o tswa kgakala a dirisa bomme le basanyana mo go tsa tlhakanelo dikobo pele fa simolola tirelo. Ene khona gore even before I start preaching ke ka minno no tsena kwa ha ene le letsela o fisa melega I'll call a girl ke roma motshimane Dikgantse le tsa sekatsa jesa Batswana ba farologaneng dikereke le makgotla a ikemetseng ka nosi di welang mme go na le ka fa ba di lebang ka teng. This kind of people should be called out. Le dikereke tse leng gore ba di eteletse pele di tswalwe because it's really inhuman se leng gore ba se dira. Le mogile gore le di case tsa bana ba basimane ba leng gore ba betelelwa di teng. Re decide le gore gongwe rona re itsise awareness in our communities. Really ke go buelela bone di victims. Ba di kereke ba na le lentswe la bone mo kganyeng e segolo jang ka go dumela fa kereke e lefelo le boitshepo ebile le tsisa kagiso. Ga re na re didimala ebile ga re karolo ya dilo tse dintseng jalo. Re ile go bua re ntsha mahatha re mo lehatseng go rera ifangedi go tisa batho mo kerekeng go bolela bogolo ja Modimo iseng go ikgotsohatsa rona. A church should be a home. Ra go dikerekeng because you want peace. Ra go dikerekeng because we know gore go kerekeng gona le Modimo and kereke tshwantse gore protect ba gaetso. Baruti ke bone ba leng gore ba buisa ditshwanelo tsa bana ba buisa ditshwanelo tsa basadi ba bangwe. A kereke e re protecte, a kereke e nne our safe place. Mojadigo yo lebisitswe melato e le mmalwa e akaretsang go dirisa maloko a kereke ya gagwe ba ba dingwaga tse di ko tlase mo tsa tlhakanelo dikobo le go thubetsa ba bangwe o santse a tshegeditswe ko kgolegelong go tswelisa ditlhomiso. Ditsheko tsa gagwe di tsweletswe ko makgotleng a ditsheko a Motšhodi le Village mono Gaborone. O nkutlwile Thamage, BTV News, Motšhodi.
Sepodisi sa Botswana se tsweletse sentle mo go lwantsheng borukutli le go thusa ka tshireletso. Se se tlhalositswe ke tona wa lephata la itshireletso Rre Kagiso Mmusi ko bokopanong jwa go rotloetsa makalana a ikemetseng mmogo le dikgwebo go tshwaragana la tiro le go ikabela jalo sepodisi jwa Adopt a Police Station. Bokopano jo jwa breakfast meeting bo ne bo tshegeditswe kwa Tlokweng maabane Mojadi Mokibelo wa bega. Lenaneo la Adopt a Police Station ke lenaneo le le ikemiseditseng go tisa tirisano mmogo le gona le tshwaragano e motia gareng ga sepodisi sa Botswana le bagwebi. Lenaneo le itemile go kopanya sepodisi sa Botswana le bagwebi ka maikaelelo a go thabolla dikago tsa sepodisi go ralala lehatshe leno. Segolobogolo kwa mahelong a setšhaba se kopang dithuso teng ga mmogo le kwa mantwaneng a boiteketso. The initiative provides an opportunity for the business community to choose. Lenaneo le neela bagwebi le setšhaba ka kakaretso sebaka sa go thopha mahelo a sepodisi go ka thabolola. Mo godimo ga mo se ta tiisa botsalano jo bo motia gareng ga bobedi jo, mme mo letlhakoreng le lengwe se ta godisa serodumo sa dikgwebo tse di tla thusang go thabolola mahelo ao a sepodisi. As the exchange of ideas and expertise also enhance. Lenaneo le soletse go ngoka mo go tseneletseng bagwebi go emanwa ke maiteko a puso a go tisa ditirelo tse di nonofetseng go ka dirisiwa ke setšhaba. Let us work together more. Let us see where there is a need. Ga re bereke mmogo mo go boneng gore re thabolola mahelo a rona a sepodisi. Se ta nna katego mo go tlhomamiseng gore re ntsha maduo le go isa ditirelo tse di tlhokwang ke setšhaba re le sepodisi sa Botswana. Give me the opportunity to work on building our capacity to deliver. Corporate image and strengthening your goodwill. And I said, indeed, yes. O tsaya sekao sa sekgwebo ya gago e se dirang ke konokono mo go direng dipoelo tse di botoka. Maiteko a e tla nna katego e tona ka jaana sekao sa rona re le dikgwebo se tla nna le mothala o bonalang jaaka re tabo re eme sepodisi sa Botswana nokeng. Happy to help you. Part of it is that will give us an opportunity to be visible, brand visibility. Lenaneo le la Adopt a Police Station Initiative le tswelela le supa maitemo a sepodisi sa Botswana a go ba kwa pele tshireletso ya setšhaba, mme mo godimo ga mo e le sekao sa go hetola dikakanyo a go atega go nna lekalana la itshireletso le le digogang ko pele. Mojadi Mokibelo, Botswana Television, Tlokweng. Wetso pego e tswang ko ofising ya tona ofisi ya Gatautona Rre Kabo Morwaeng ya re tona Morwaeng o tla tsoga tsena phuthego le diphathi tsa sepolotiki tse di kwadisitsweng ka fa molaong mo lefatsheng leno. Pego tota phuthego eo e tla tshwarelwa kwa Phakalane Golf Estate ka nako ya borobabedi go le mo mosong mo tsatsing la kamoso. Wetso molotana go thobisang kutlwana sa tshameko me kgaitsadia ke Ntebogang Sebetlela o malala alaotswe kgaitsadia motho. Kgaitsadia ka dumela. O te. E kana ke rata matlametlo ga gona le dieneji tse dingwe tse di serious. Setswana sa re matlametlo mo disa ke go gorosa. Akre hana o reditse dikgang gona le kganye go buang ka tshireletsego mo ditirong le go nonotshana mo ditirong le gore ga o le mo tirong o dira ka matlametlo. A o modisa dikago a o tshela dipetrole a o mo etele dipele o tshwentse gore tiro ya gago e dire ka matlametlo Batswana ba go utlwa ka jalo wena e re ga o bala dikgang tsa metshameko Batswana ba go re nya mmema motlhaga o teng tla ke go leboga kgaitsedi aka mme ke he Batswana dikgang tsa metshameko e re jaaka kgaisano ya di-TCB Women's Championship ya Motsibong ka mafelo a beke le go tla la Botswana Football Association le dirile kgogo ya metshameko ya ska makgaolakgang a kgaisano eo ya bomme a simololang ka la botlhano mo mampudi ba kgaolo ya bo30 Tawana Top Girls ba golagantswe le ba kgaolo ya Selebe Phikwe Granada mo motshamekong wa ska makgaolakgang o tshamekelang kwa Lekidi West ka nako ya boraro mo ska makgaolakganyeng a mangwe setlhopha sa Gaborone United se se gapileng bo mampudi ba kgaolo ya Gaborone se ya go bapolana
le se se fentseng ko kgaolong ya tsabong sa Makgap City kwa Lekidi East e ntse e le ka nako ya boraro. Motshameko o wa go lwala maemo a boraro o rulaganyeditswe go tshamekiwa ka matlhatso ka nako ya 12 mme o latelang ke wa magaolakgang ka nako ya bone. We witnessed 4 teams from all the 4 corners of Botswana coming to Gaborone to participate in that tournament. So all 4 teams will walk away with something. Ditlhopha di le nne go tswa kwa dikgaolong tse nne tsa lefatshe leno di tla bo di kgapisana sethitho mafelong ano a beke mme ebile ditlhopha tseo di tla atsiwa ka madi. Balatedi ba kgwele ya dinao ba tla bo ba beile mo ditlhopheng tsa bone gore di gape bommampudi. Re itumelela kgwele ya dinao ya bomme. And we've witnessed it grow through this partnership over 3 years. We're looking forward to Botswana to come and really buy into this, our notion that we have with the DTCB to increase participation. Re solofela gore baratile balatedi ba kgwele ya dinao ba tshologela kwa mabaleng ka dipalo tse di kwa godimo ka seo se ka godisa selebego le serodumo sa kgwele ya dinao ya bomme. To really come and support our girl child, to really show them that we can fill up the stadiums, because as presently our games are for free, because we want people to come and witness the game. Moparlamente wa Shasha West Re Fedelis Molao wa kgoletse setlhopha sa Chadibe FC go bo ba iponetse phatla kwa leking e kgolwane ya Premier ba sena go fenya league ya First Division North mo pakeng ya 2023-24. Molao o buile sefa a fa setlhopha seo mpho ya madi a ka raka 47,000 pula magareng ga tse dingwe kwa moletlong wa bobedi wa ka bodietsele o neng o rulaganyeditswe go lebogela setlhopha seo go tlotlomatsa motse wa Chadibe. Remolao o rotloeditse a bafana ba jabulile go bereka ka thata kwa leaking e kgolwane ya Premier ka motshameko wa kgwele ya dinao o ka ba isa kwa dikgaisanong tsa mafatshe a sele. Remolao a re katlego e gape e tshwanetse go nna sekao le tlotloetso mo ditlhopheng tse di potana tsa motse wa Chadibe. Mosepelo wa go nna bokete le go gaisa go re tswang teng. Ka go botlhokwa gore re itsolopaganye le go gaisa go dira gore setlhopha se kgone go itshwarelela se compete le ditlhopha tse dingwe tse di mo Premier League se se ka gare eletse go tsena mo Premier League season e le nngwe hela re be re hologa re batla go tsena re be re nna koo. Re tshwanetse re itse gore ra kwarile baithuti ena ga ra tshwanela go nna baithuti ba ba ditete. Re tshwanetse go nna baithuti ba ba itekang. Re sa le fo batshameki ba a bafana ba jabulile ba le 10 ba abetswe madi a kana ka 2,000 pula le saetsele mongwe le mongwe go ya ka bokgoni jwa bone. Comparing ka previous season ere let's mo the playoffs I had promised them I will fight with you until re kona go tsena mo league. Irile a tswala gagwe moeteledipele wa Botswana Football Association McLean Letswiti a re kgwele ya dinao e botlhokwa fela thata ka ena le sabe mo itshulelong le go tlhamela Batswana ditiro. Sports tourism can help. Bojanala jwa metshameko bo ka tsosolosa itshulelo ya motse. Setšhaba sa Chadibe se rotloeditswe go tshwaragana le boeteledipele go ema setlhopha senokeng gore ba tswelele ka go dira bontle. Karabo Sebele, BTV Sports, Chadibe. Ele mengwe metlhale ya go tlhomamisa fa setlhopha sa batshameki ba bone sa go thuma se tswelela se itekanetse ebile se nonofile pele ga dikgaisano tse dikgolwane di simolola mo pakeng ya dikgakologo. Setlhopha sa BDF Dolphins se tla tshegetsa metshameko ya BDF Dolphins Intagala kwa Gaborone Aquatic Center ka Matlhatso. Fa bua kwa puthegong ya bobega dikgang mono Gaborone modulasetilo wa komiti e rulaganyetsang kgaisano eo Cheza Makabi a re kgaisano eo e ya go ba thusa go kala itekanelo le boleng jwa setlhopha sa bone. Ire ka mo nakong eno setlhopha sa BDF Dolphins se sena le tangwana la go thumela le le thutafaditsweng ga se a ka sa phutha matsogo mme sa simolodisa lenaneo la go tsenya batshameki mo kampeng ka paka ya mariga gore ba itlhokotse. The aim of this whole idea is to actually help keep our swimmers in shape throughout the year. Maikalelo ke go thusa batshameki gore ba tswelele ba itekanetse ngwaga otlhe ka go ikatisa le ka paka ya mariga gore tshameko ya bone e se wele tase. This really helps in maintaining the physical strength and keep the momentum. Kgaisano ya BDF Dolphins Intagala e tla bo e buletswe batshameki botlhe ba setlhopha sa BDF Dolphins ga mmogo le ba ba ikatisang kwa Gaborone Aquatic Center.
The purpose of the gala is to build long-term relationship between the two clubs. And as we all know, the maikaelelo a kgaisano e ke go tiisa botsalano magareng ga ditlhopha ka bobedi jaaka leitse mokgatlho wa tsa botsogo wa World Health Organization le sekolo sa American College of Sport Medicine di rotloetsa gore ba tshele ka go itshidila mmele ka nako tsotlhe gore ba gole ka mebele e tiileng ke ka moo re tsereng tshwetso ya gore ba thume le ka paka ya mariga gore ba seka ba nna fela, which is very important because it keeps them busy until the open season. I would like to take this opportunity to, thank you for also creating. Ke rata go leboga gore le bolitse le ka lenaneo la go thusa batshameki ba ba mo dikolong tse di senang ditamelo tsa go thuma jaaka dikolo tsa puso di tshwana le se se botana sa marula mantsi. Se ke kgato e siameng fela thata ka re batla go bona bontsi ja bana ba ba mo dikolong tsa puso ba nna le seabe mo metshamekong ya go thuma. Bontsi bo dumela gore go thuma ke motshameko wa dikolo tse di ikemetseng ka bonosi ebile o le turu. This is a private school-based or a private or an expensive sport. Setlhopha sa BDF Dolphins se tla se dira bontle thata mo go tsa go thuma ebile se nopotso jaaka sengwe sa ditlhopha tsa tlhotlhwa mono gae. Maikaelelo a bone ke go ipona bana le setlhopha se se tla phadisana mo dikgaisanong tsa mafatshe le go nna le motshameki wa tlhwatlhwa yo ka emelang lefatshe leno go dikgaisanong tse dikgolwane tsa mafatshe. Victoria Dikgang, BTV Sport, Gaborone. Duela fela ka tsela e ntseng jalo dikgang tsa rona tsa metshameko mme nna le wena tla ba re kopana gape kgantsela ke di go fa jalo ka teme ya sekgowa fela ka se se baka ke bisetsa ka go kgaitsedi ke Benson go go gakolola tsene di go ga go pele ke tanki hela kgaitsedi ya ke le boga kgaitsedi ya ke nte boga sebetlela ka dikgang tsa metshameko mme re pele re kgaogana ke go gakola ditlhogo ka ja buile Autona masisi a re tirisano mmogo ya mafatshe a Botswana le Namibia mo go tsa itshelelo e santse ka gola. Sireletsego mo mafelong a pereko e ka thusa go nonotsa le go ntsha madio mo tirong. Mo go tsa kgwele ya dinao kgogo ya sekamakgaolokgang ya DTCB Women's Championship go bolelwa e rokotsa mathe. Wetsona dilekalo ga go di hela nako ke yone e mabifi re tla bora go hetse go batepoloapi go utlwa gore kgwedi e re tshwaretseng mme wetso re se ka le bala gore a re tšhentšheng la modisa tlarapana ga go le galala gale ya khosing a nne kagiso Betso madume nka mogela ka seemo sa loapi nna ke Faith ke tshabile pele re simole ka go lebella setshwantsho sa loapi maitsebong se supang ga go santse go apogile mo dikgaolong tsa lefatshe leno tsote mme re lebella mo letsatsing la la bone gone le gone re soletse re go tswelle go ntse go apogile mo dikgaolong tsa lefatshe leno tsotlhe mo maphakeleng gore re soletse re kgaolo tsa Ganzi Kgalagadi borwa jwa kgaolo a le gare le bokone bothaba go ikutwatsege go le tsididi ka selekanyo sa bobedi go yeng go go bosupa fa ko borwa bothaba kgateng kweneng bokone jwa kgaolo a le gare tshobeleng gabe re soletse re go ikutwatsege go le mololo ka selekanyo sa bohera bobedi go yeng go go lesome mo tshokologong gone re soletse re kgaolo ya Kgalagadi e ikutwatsege e le tsididi ka selekanyo sa lesome le bohera bobedi go yeng go masome a mabedi le motso fa ko borwa bothaba kgateng kweneng le Ganzi re soletse re go ikutwatsege go le mololo ka selekanyo sa masome a mabedi le bobedi go yeng go masome a mabedi le botlhano mafelo a mangwe a lefatshe leno ona re soletse gore a ikutwatsege a le bothitho ka selekanyo sa masome a mabedi le borataro go yeng go masome a mararo ga re lebelela ditoropo tsa Aforika gone re soletse re go bana le dibata tsa maruko Antananarivo, Dar es Salaam le ko Luanda go thibile ka bonthabong ko Cape Town le ko Port Elizabeth fa ko Nairobi gone re soletse re go nna le kgonagalo ya pula re ntse re le mo ditoropong tsa Aforika re soletse re go thibe ka bonthabongwe ko Monrovia ka kgonagalo ya pula fa ko N'Djamena le Addis Ababa le gone re soletse re go thibe ka bonthabong ka kgonagalo ya pula ya diphefo le dikgadima go bona la dibata tsa maruko Khartoum fa ko Cairo, Tripolis le ko Rabat gone re soletse gore go apogile ke sone seo se mo sa loapi a nne boroko